Buenas noches, estamos trabajando en la Ford 150. Acabamos de, pues básicamente, pues hacer un error, ¿verdad? En esta troca. Es una 2010. El error que nosotros cometimos ahorita es que esta troca fue diseñada con estos metales para arriba. Si ustedes no ponen el empaque, que es o doblan esos metales para abajo, o los cortan o algo, ustedes van a tener estos metales rozando y van a pensar ustedes que el motor les haya quedado mal o algo les quedó mal dentro del motor, pero en sí el problema son estas esquinas. Por la distancia que tiene esto, que son casi 3/16 o un 8, eso hace que estos topen con la pieza de abajo, que sería los del cigüeñal. Entonces mi recomendación es que usen el empaque, o simplemente doblen esos metales o los corten, porque en la 2009 se me hace 10 y 11 vienen así, y eso les va a causar mucha frustración, como lo acaba de pasar con nosotros, que nos tocó que abrimos el carro pensando que era la bomba, y al final, pues entre tantas cosas que va pasando, no nos damos cuenta, ¿verdad? Y aquí pueden ver el roce que le dio un roce aquí, le dio un roce en la parte de aquí, y le dio un roce por otras partes de acá. Entonces lo que hicimos nosotros es que lo bajamos un poco más, y bueno, estamos rearmándolo otra vez para solucionar el problema, y pues ya echar a andar la troca. Pero bueno, espero este video les sirva. Esto va en los modelos nuevos. Si tú tienes una pana de este estilo, recuérdate que esos metales, si no le pones este empaque, vas a tener problemas. Muchas gracias. Si les sirve de información, por favor denle like, o simplemente pues le pueden dar también me gusta o no me gusta. Gracias por ver el video.